bir oksijen göndereceğim, tamam mı Abdullah? Ha. Abi hava vermemiz lazım. Hava verebilir miyiz hava? Tamam Alıyoruz vereceğim. seni, tamam mı, korkma. Abdullah ben sana hava göndereceğim, tamam mı? Şimdi burnuna tak onu güzelce. Oradan sana hava gelecek sürekli. İçmek için su mu? Sen suyu ver. Tamam ver Ha, abi. Ver. tamam. Bir dakika vereceğim Abdullah. Abdullah sana ışık. Al ışık al Abdullah. Al lambayı al. Lambayı al. Al yavrum al. Şimdi Abi çok fazla su içmemesi lazım. Sadece içine sürüyor. Tamam. Şimdi Işık Abdullah. tut oradan bize bir. Tamam tuttu ışığı. Ben suyu gönderiyorum. Abdullah ben sana suyu gönderiyorum, tamam mı? Ha? Abi burayı açalım. Hepsini Açalım, ayarlayacağım. çekeriz. Bak sana şu suyu gönderdim bak. Alabiliyor musun?